육물. 이거 우육열 뭔지 알아요? 교육 thì là dạy dỗ rồi, giáo dục rồi.이거 열열 뭔지 몰라요? 이라 디 열, 라 디, 아, 니엣 휘엣, 뭐라 니엣 휘엣, 아도, 와. 교육, 열, 라 니엣 휘엣, 아도. 그러면, 요즘 옛날에, 옛날에 베트남도 아니고 한국에서도 교육 열이 거의 없어요. 그런데 요즘은 교육 열이 점점 높아지고 있어요. 그치. 그래서, 뭐, 그런데 교육열을 높아지면은 좋은 것도 있고 나쁜 것도 있잖아. 그러면 당시 생각에는 뭐 교육열이 높아지면 뭐 긍정적인 측면은 뭐예요? 아, 무엇이라고 생각해요? 저 생각에는 높은 교육열이 긍정적이 측이면 좋은 거는 배운 사람 사람 잘 이해하고 잘 이해하고 네, 잘 이해하고 아, 공부한 스트레스 점점 내려져요. 뭐라고 했지? 지금 교육열이 높아지면 학생들이 더 열심히 공부하게 되고, 맞지? 잠시만요. 사회 말고 학교에 말하시는 거죠? 사회에도 뭐, 긍정적인 영향을 미칠 수 있고, 학교에서도 그런 거 뭐, 좋은 것도 있어. 그러면 우선 우리가 학교에서 아니면 학생의 입장에서는 먼저 얘기해 보세요. 알겠어요. 우선 학생의 입장에서 좀 얘기해 보세요. 이해해 보세요. 그 학생 입장에서 뭐야? 학생이 이 교육열이 높아지면 학생이 더 열심히 공부하게 되고, 그치? 그리고 뭐야? 휴가, 공부 휴가도 높아져요. 성적, 학교 성적도 높아지고, 그치? 성적 성, 높아지 뭐지? 성적 땡띠 떼고 아웃답해 네. 학교 성적도 높아지고 또 뭐예요? 자신? 아신 sẽ kiểu như là tự tin về bản thân mình hơn ấy. bốn 본인이 신 그러면 이런 뭐 교육열을 통해서 학생들이 뭐 지식은 더 다양한 지식을 배우게 될수 있어서 자신감이 생길 수 있어요. 그치? 네. 교육열을 통해서 학생들이 다양한 지식을 많이 배 그게 돼서 자신감이 생길 수 있어요. 네. 지금 채찍질이나 이거는 그냥 학생 입장에서 얘기했는데, 그리고 사회 입장에서 얘기하면은 어떤 좋은 거 있나요? 채찍질이나 사회의 입장에서 이야기하면
뭐야? 어떤 좋은 점이 있나요? 어떤 좋은 점이 있어? 생각 좀 해보세요. 위에서 뭐 위에서 주제 소개 내용을 보면은 우리가 이렇게 사회 발전에 도움이 많이 될수 있잖아. 그치? 교육이 조열이 높아진다면 사회 발전에 큰 도움이 될수 있어요. 될수 있어. 왜? 그런데 왜큰 도움이 될수 있어? 사회 발전에? 왜? 그런 생각이 있나? 알아요? 탄선해라 그래요? 그랬어요? 교육열이 높아진다면 사회 발전에 큰 도움이 될수 있어요. 근데 왜큰 도움이 될수 있어요? 사회 발전에 교육열이 높아지면 Tại sao lại giúp ích lớn cho xã hội đúng không ạ?왜 그런 생각이 나? Khó thế. Em chẳng nghĩ ra gì cả. Oh, 어렵네요. 생각이 나타나지 않아요. 근데 지금 교육열이 높아지면 그대 학생들이 열심히 공부하게 되고 지식을 많이 배우고 그런 과정을 통해서 인재가 될수 있어요. 인재가 되면 사회 발전에 도움이 되지 않아요? 교육열이 높아지면 이런 뭐 공부나 뭐야 지식 배우는 과정을 그런 뭐야 학습 과정을 통해서 인재를 만들 수 있어 이렇게 thông qua quá trình học tập đấy thì mình có thể tạo ra những cái nhân tài mà sau này inter ra bạn thì nhá inter ra bạn thì nhá inter inter ra bạn đi thì nhá thì nhá sau này thì cho đi tố mi thủy chẳng á Tommy. tố mi thủy chẳng cái đó anh In chair là gì đó? các in xe là nhân tài ta xuống bỏ nói trả là về cái do tôi mới làm bạn từ vựng dễ là về mới làm Để anh đã có số video. Phật kể anh đã có số video. Hát từ sang bắt chip đầu về là Egi kêu cô học học cô chú ghi rồi 책에서 많이 나오거든. 책을 많이 읽어보세요. 뭐라고요? 책 많이 읽으라고요? 읽으라고. 알겠습니다. 이런 내용이 책에서 많이 나왔거든. 네. 네. 방송할 때도 되지. 읽고 그러면 밑에서 우리가 아까 위에서 우리가 뭐라고 했어? 부정적인 측면이라고 다 이야기했잖아. 근데 네. 여기에서 뭐야? 부정적인 측면은 무엇이라고 생각해요? 교육열이 높아지면 측면은 이제요. 측면은 khía cạnh mặt tiêu cực ấy. Những khía cạnh tiêu cực, mặt tiêu cực thì nó có những khía cạnh mặt tiêu cực gì hắn trốn đó, nó có những cái mà không tốt ấy. Tôi giúp giờ đi nộp ba chấm nhỏ, tức là cái nghiệp viết đào tạo vùng mà cao ấy, thì nó có những cái gì không tốt, là phân gọn, hắn trốn gọn, buổi ấy.
나쁜 거또 있어요? 나쁜 거 있지? 없어? 당연히 있지. 생각해보세요. 잘 생각해봐. 많이 있어. 근데 교육열 때문에 부모님들을 학생들이 계속 많이 공부시켜야 돼, 맞지? 네. 무조건 학생들에게 많이 공부시켜요. 뭐 실제로 학생들이 진짜 공부하고 싶은지 그거 생각 안 하고 무조건 뭐 공부시켜요. 그렇게 하면은 학생들이 부담만 가지고 있어. 부담을 가지고 있으면 학교 성적이 높지 않고 뭐 스트레스도 받고 뭐야? 오히려 학생들이 뭐야? 그렇게 이야기하면 어느 정도 이해할 수 있잖아. 다 다시 얘기해보세요. 교육열이 높아지면 뭐야? 학생들이 학생들이 진짜 공부하고 싶은지 생각하지 않고, 그치? 예. 무조건 공부만 시켜요. 그치? 그치? 이거 맞춤만 하고 갈 거지. 오류게, 어? 이런 상황에 지속되면 학생들이 뭐 어떻게 될 거야? 이런 사람은 이 학생들이 어떻게 될 거야? 스트레스 받고 또 공부 스트레스 받고 공부에 성적도 갖고 또 성격 성적이 안 좋고, 그치? 안 예. 좋고, 또, 좋고, 성격도 이상해져요. 성적 아니고, 성격이 안 좋고, 자, 예. 또, 도망 가고 싶어요. 성적이 안 좋고, 공부 스트레스를 받고, 성적이 안 좋고, 성격 안 좋고, 공부하고 싶지 않아요. 공부 하고 싶지 않냐, 공부를 무서워요. 무서워하고, 예사하고, 공부를 무서워하고, 야대사하네. 나 결국 월급이잖아. 결국 뭐야? 제대로 말할 수 없어요. 월급은 không thể trở thành một cách đúng đắn được, đúng không? 그런 부작용이 많이 발생할 수 있어. 자, 그리고 위에서 우리가 문제가 많이 발생했다고 얘기했잖아. 여러 문제 다 얘기했는데 혹시 이런 문제점들을 해결하기 위해서는 어떻게 해야 돼요? song song với việc học, chúng ta cũng cần chăm sóc tinh thần. Son. 뭐야? Song song với việc học, chúng ta cũng cần chăm sóc về mặt Học tinh sinh thần. thì để학생들에게 뭐야? 공부를 Ha,시키면서 시키면서 mình trong quá trình mình정치를 yêu cầu bọn học sinh nó học, thế nhưng mà mình cũng phải bị xin anh mà마음 ở học sinh nhé, mà
좀 이, 살펴 봐야 해요. phải quan sát suốt về cái gọi là tấm lòng suy nghĩ về tinh thần của bọn học sinh đúng không? Chính giá học sinh thì đi chính giá cũng học bộ sức kiên trì chúng học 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 bộ phải nắm bắt được chúng nó xem mà chúng nó có gì thực sự là muốn học hay không. Thật sự học sinh từ đi chính ra cùng vua học cùng nhá cùng vua bạn đi sĩ cho tôi kiểm tra đến đây hàm miên này học sinh từ đi cùng vua sư đó hàm miên đi đó bây giờ ở tất kê cho hai trẻ à chính ra cùng vua học cùng sĩ cùng nhá nhóm Ta cùng mua cô bạn đi mà à cùng vô chi cho tốt kiểm tra đến đây kiểm tra nào đấy à kiểm tra này thành nhớ này trái lại cùng vô rứt chưa đo làm nhá có tất thế chưa đo làm như nào nếu mà nó chúng nó ghét chúng nó thích học thì có tất thế hay khỏe ạ. à phải khuyến khích bằng cách cho các bạn ấy quà, Sức cho các bạn khỏe ấy hoạt động thể chất. ăn ăn cho ăn ăn tắt sức ăn cho đấy tức là tạo nên phải tạo ra một cái môi trường học tập nó thoải mái đã nó ăn cho nên bàn từ đó có và rồi thì chỗ cơm xích được từng chút một cho chúng nó thì Tạo thành một thói quen tốt hắc à. tiếp xúc đi làm cho nó quen dần dần nó từng chút một vào hai cái ham kết chuỗi và làm cho nó quen một chút một số công dịch tiếp xúc hai cái ham kết chuỗi làm cho nó quen một chút một lần được sau khi chúng nó đã quen rồi thì lúc đấy làm sao gì thì À, thì sau đó chúng ta mới cứ tham mê sau đó chúng ta cứ mà hình tư có bố yêu chú cô cứ hấp dẫn ăn cho nghe mà việc xúc theo dùm nhá nếu chúng nó trở nên quen với môi trường học tập đó rồi thì lúc đó mình có thể làm gì hãy ăn hắn hãy ăn hắn chỉ của nhá chỗ giúp cứ Yêu quý. chỉnh ra hắn sử dụng lúc đấy mình mới có thể tiến hành gọi là gì đào tạo đa dạng được đúng không họ ego một thảo một khu chuyên viên chuyên nặng cái này khác sao thì tham ăn thì đi đâu thì đâu cái bạn thì muốn cái mèo này chúng ta mang phát triển suy sọ nếu cứ bắt nó học cái này cái kia từng nhiều thì nó chỉ có thì chúng ta mang phát triển suy sọ tức là chúng ta chỉ có nhận được cái nặng và áp lực thôi chúng Bù tam là áp lực gì đó. ta nó tương đương với từ sư sư đấy ta tức là từ gánh nặng cảm giác gánh nặng nó bọn trên bây giờ phải học nhiều quá ôi mệt quá ôi làm sao đây kiểu vậy kiểu dạng như vậy sinh ra đi đó kia mèo này bù đi gá chú dục nhỏ đi nộp ba chờ tốt kiểm tra này không chị thơm xin nên chị gơ chú dục nhỏ đi chị bù yên đi ngọt cả mà chả yếu 잠시만요. 다시. 다음 시간에 지금 교육 열을 가지고 있는 것 같아요. 아니야? 예요? 아이들 전에 그거 지금 그랬나요? 많이 아이들을 좋은 학교에 보내고 있잖아. 지금 마음에 걱정하고 있어요. 생겼어요. 왜 걱정이? 친한 친구 원래 정이 애들랑 같이 거기 보내자고 했지만 자기 취소했거든요. 그리고 나중에 고등학교 끝나 후에
그 학교에 시험이 잘못 붙인다고 해서 저 마음에 꼭 성한 거 생겼어요. 왜 그런 지금 힘남 학교에서 공부하면 초등 학교부터 고등 학교까지 공부할 거지. 고등 네. 학교 끝난 후에 대학교에 진학할 거예요. 진학 뭐 대학교에 들어가는 거 그거 걱정되고 있나요? 예, 걱정돼요. 요거 꼭 저는. 일단은 나중에 뭐 고등학교에 졸업한 후에 베트남에서 대학교 다니지 말고 한국에서 보내. 한국에서 대학교를 다녀. 괜찮아. 아니면 미국에 보내. 진짜. 베트남에서 대학교 다니지 말고. 우리하고 지금 국제 있는데 대학교에, 뭐라고? 그 외국 학교 아 나중에 유학생 맞아요. 유학생으로, 미국으로 아니면 한국에 가서 대학교를 다녀요. 예 네. 네, 그러게 생각하고 있지만 네. 돈이 많이 있잖아. 걱정하지 마. 걱정돼요. 걱정 안 저희 해도 돼. 남편 지금 45세예요. 45세 괜찮아. 많지 않나요? 선생님 생각에 45세 나이 많지 않나요? 많지 않아. 80세까지 그때 나이가 많아. 지금 노동 나이 뭐몇 살까지 있지? 60? 65. 65. 65 있잖아. 45세이면은 아직 젊어요. 그 나이 건강이 아직 좋고 돈을 벌수 있는 가능이 있어. 괜찮아. 알겠어요. 그때 우리가 다 부자가 될 거야. 그때 출근 안 해도 돈이 있어. 걱정하지 마. 그런 긍정적을 가지고 뭐 우리가 뭘 하는 게다할수 있어. 지금 가능하면 그냥 아이들을 제일 좋은 학교에 보내. 괜찮아. 근데 나중에 애들이 뭐 한국이나 미국에 가서 유학 가면 그때 우리가 용돈이 안 줘도 돼. 애들이 뭐 공부하면서 다뭐 대학교에 다니면서 용돈을 번수 있어. 학비까지도 벌수 있어. 번수 있거든요. 걱정 안 해도 돼. 진짜 와, 지금 선생님이랑 해줘. 마음 유학생들은 원래 편해졌네요. 그렇게 해야지. 응? 선생님 말 들어서 마음이 편해졌다고요. 걱정하지 마. 알겠습니다. 저 거기 꼭 보낼 거예요. 내가 뭐 한국에 가서 유학을 했거든. 그때 제가 네. 돈이 없어. 우리 부모님이 돈이 있어. 뭐 처음에 뭐 사용해야 할 돈까지 제가 다 스스로 준비했거든. 준비하고 한국에 가서 하는 동안 용돈, 학비 그런 돈은 제가 다 알바해서 벌었거든. 진짜 뭐 어렵지 않아. 편하게 산수 있었어. 선생님, 머리 좋아서 그래. 아니 뭐 제가 머리 안 좋아. 별로야. 진짜. 진짜 좋아요. 별로야. 제가 뭐 성적이 좋은 학생 아니야. 보통이야. 진짜 보통이야. 근데 제가 보통인데, 근데 제가 중간에 포기하지 않고 뭐 힘들어도 항상 끝까지 노력해야 돼요. 끝까지 노력해서 성공할 수 있다고 생각 가지고 있는데, 그래서 뭐 어려운 일이 있어도 제가 다할수 있어. 진짜 그런 생각에 뭐 해봐. 나중에 진짜 뭐 애들이 진짜 성공하게 될 거야.
부모님이 너무 걱정해서 애들이 진짜 뭐 크지 못해. 애들에게 너무 걱정하지 마. 알겠습니다. 여덟 아니면 18살까지 애들이 다 스스로 돈을 벌어서 뭐 생활비를 뭐 그거 벌수 있어. 걱정하지 마. 애들이 진짜 너무 요즘에 우리 뭐 요즘 애들이 머리 진짜 뭐 똑똑해. 좋아. 그러니까 걱정하지 마. 그냥 우리가 좋은 환경만 만들어봐. 환경이 만들어가지고 그 애들을 그 환경에 넣고, 그 환경에 들어가서 애들이 다 스스로 뭐 챙겨서 살아야 돼. 진짜 걱정하지 마. 알겠지? 자, 네. 지금 우리가 배한 동력을 연습하겠습니다. 이 부분은 우리의 생산 제조 관련 내용이라서 너무 어려워. 집중해야 돼. 너무 어려워. 이거 생산 관련된 거, 생산 관련된 내용 진짜 어려워. 나도 지금 뭐이 분야에서 제가 뭐 경험 안 해봤으면은 베트남어로 읽어도 이해 못해. 그러니까 이거는 동역하기 전에 우선 우리가 상황을 이해하고 동역하면 그렇게 하면 상대방이 들어보고 이해할 수 있거든. 에. 1번 좀 làm sạch bề mặt trên của cái giá bảo quản hộp sao cũng rất là đơn giản. Thực ra nhiều câu nhiều câu đó rất là đơn giản, cái từ vựng ấy ó huy nó mua ở đâu, cái từ vựng của nó quá là khó. Ví dụ như là làm sạch cái bề mặt của cái giá bảo quản hộp sao, tức là nó có một cái kệ đúng không, có một cái kệ một cái giá để mình để gì bảo quản cái dao trên đấy, để cái dao đấy để mình lắp đặt vào máy các thứ để mình cắt xén con hàng đúng không. Thì bây giờ ở trên bề mặt của cái bảo quản dao này nó rất là bẩn, thì bây giờ yêu cầu mình phải làm sạch, gọi là vệ sinh sạch sẽ đi đó, thì mình sẽ nói như nào. Hộp sao thả bây giờ산산반 con bán외표면에 깨끗하게 표면에 네. 깨끗하게 깨끗하게 딱 닦아야 해요. 이거 phải lau sạch sẽ ở trên cái bề mặt của con da kia đúng không? Đúng không? Thế thôi, hoặc là trong số hạ tạ cũng được, trong số heo nhiều lúc có nhiều người ta dùng là xê chóc cũng được, xê chóc heo, xê chóc hạ tạ cũng là vì làm sạch đấy, mong xê chóc xê chong à xê Xe chong xe heo. cho Nói chung xe là từ lắm, từ nhiều khi vào công ty bình thường mình dùng, nói chung là khi mà mình vẫn nói thì mình dùng là cho nó đơn giản nhất để người ta hiểu được là được đấy. Còn nếu mà khi mà mình làm lâu năm rồi, cả người nghe lẫn người nói đều là ở trong chuyên ngành lâu năm rồi, mình có thể dùng cái từ chuyên ngành như là xê trong hạ tà đúng không. Được, tiếp số 2 này dùng cái con lăn, dùng con lăn lăn dính bụi để loại bỏ hết bụi và dịch bụi đi. Cái con lăn đây ấy, còn thấy là có cái con lăn là sư thi kho lối lo, tức là chúng ta có một cái con lăn mà kiểu như là lăn quần áo, em có hình dung là con đấy không? có nhà em đầy Đấy đúng không, giống như cái lăn sơn ấy đúng không, nhưng mà nó là băng dính, nó dính cái băng dính hai mặt vào xong mình lăn như quần áo để nó lấy bụi ra, thì cái con này cũng thế. Nó cũng tương tự như này, cái gọi là sức chi kho lô lở, nó lô lở là con lăn. Sức chi kho tưởng là nó là cái dạng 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 dán dính lên, nó cho cái tên từ sức chi kho vào thôi đúng không. vậy Làm là gì? tương tự. Bây giờ hãy dùng cái con lăn này rồi dùng dùng cái con lăn này rồi loại hết bọ bụi bụi bẩn dị vật nó ra, thì nói nào. Stickerlolo 먼지가 지워줘 이물 đấy loại bỏ ạ chiêu tả. ê Bình thường chiêu tả là dọn dẹp cũng được, hoặc chiêu tả hoặc là nó dùng là chê go ha tả, thì là thế khử trùng họ họ xe tả. Họp xe tả đây cũng là từ loại bỏ đấy, họp xe tả này đúng không? Đấy dùng từ đấy. Thế nhưng ở chỗ đoạn trên nó dùng lô bằng á, chúng ta bình thường nếu ta hay dùng là gì,
스티븐은 사용해서 뭐라 해도 의미 되나? 놀러 사용해서 먼지나 이물을 다 제거해주세요. 알레 다 지워주세요. 다 없애주세요. 뭐라 해도 의미 없애요 là gì đó. 없애다 là loại bỏ đi ra là Thế còn chế có? thì gọi là trừ khử, cũng là loại bỏ trừ khử ra, trừ khử hoặc là lật ra, nó đều đều cũng nhau. Imun loại bỏ. Số 3. Thấm cồn vào một cái khăn lau phòng sạch để loại bỏ bụi bẩn dị vật còn sót lại. Tức là bây giờ nó có một cái khăn lau phòng sạch sạch nó tên là mù chin chon. Cái khăn lau tại sao lại được gọi là cái khăn lau phòng sạch mà không phải cái khăn lau bình thường như là lê hay là su con hay là cái xong dùng cái đấy, tại vì những cái đấy là cái không được dùng trong phòng sạch, tại vì cái đấy nó có thể là tạo ra bụi bẩn các thứ, tại vì nó có những cái sợi như nó sợ nó dễ bị rời rời ra làm bụi bẩn đấy. Thế nhưng cái mù chin chon này nó là cái vải, em hình dung giống như cái vải lau kính. Em biết cái đấy, ngày xưa em làm phòng sạch rồi. Thì đấy thì cái vải lau kính đấy nó cũng được tương tự, thì nó sẽ không tìm nó sẽ không làm phát sinh ra mùi đúng không đấy, thì nó được gọi là mù chín chon. Đó nào, bây giờ sử dụng cái này xong rồi lấy cái khăn này thấm vào cồn. Cồn là gì? Còn là ăn côn. Đúng rồi, Ăn anh thôi. alcohol. À, mù chi chon, mù chin chon ý, alcohol, mù thơ sóc. Mù chin chon, alcohol, mù thơ sóc. Rồi Mò để chi chi làm được phần sót nâng lại mong sót chi lại thì bắt đầu mình tạo tạo làm lên vòng làm lên còn con chi đi ra đi mua đấy đi mua đi thầy con không thích nghe không không được. mình xin chào nên ai vô đấy mình chào thọ làm lên một món gì đó đi mua đấy thầy con không thích nghe tiếp thà xin nói lại câu từ trên mùi xin cho nó. 무진설은 알코올에 묻혀서 남은 먼지나 무 아니 Còn제거 xin ăn còn xin ăn tiếp này dùng cái nút bấm thủ công, dùng nút bấm thủ công để xoay cái mặt sau của luôn lờ ra phía trước. Cái nút ấn thủ công có thể là su tông bó thân, cái su công bó thân này em hiểu nó là gì không? Nút ấn thủ bút công bấm thủ công, su tông không button sai, hiểu, không hiểu tiếng Việt nó là cái gì. nó là cái nút bấm, có nghĩa là cái đấy phải bấm bằng tay, phải dùng bằng tay thì nó mới hoạt động. Đúng rồi, đây là nút ấn thủ công, tức là nút ấn sử dụng bằng tay. Còn bình thường những cái nút khác là chúng ta chỉ cần khởi động máy lên cái ấn một phát là tất cả mọi thứ đều tự động hết. Nó thì người ta hay có kiểu auto như thế, nhưng riêng cái này là chúng ta điều chỉnh bằng tay. Ví dụ như là mình điều chỉnh là từng sang 1 厘米 2 厘米 thì mình ấn từng từng tí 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 một thì nó sẽ theo cái tay mình ấn. Rồi bây giờ là su tông phó thân là dùng cái nút này xoay mặt sau của cái roller ra phía đằng trước phải là Su tông button sai ông hay sao? mặt sau của lô lở Thịt miếng. nhon thịt nhon nữa ra phía đằng trước À, à, miếng. à, dốc thủ đô Từ đó, thôn à, lơ. à, đúng rồi thủ đô Như thế không? chưa đó bây giờ mày phải sử dụng cái này rồi mình quay cái mặt sau của cái này ra phía trước chúng ta với su tông hoặc từ đây sang ngày sau đôi lo chị à tập chị nhỏ nên à chúc pro chúng ta thực hiện à thật sự 수동 버튼을 사용해서 룰러 뒷면을 앞쪽으로 돌려주세요. này sau khi làm sạch thực hiện kiểm tra xem
lô L có bị hư hại và có dị vật không? Yên tức nào sau khi mà lau sạch sẽ xong đúng không? Thì lúc đấy là mình kiểm tra lô L có bị hư hỏng hay là có dị vật ở trong đấy không? Đấy này. Xe trong Hà Kỳ Huế. Ăn về rồi, ăn. Ăn Huế. Lô lơ. Lần cá bị hỏng, bị hỏng là pha xôn. Pha son. Lô lơ pha son hoặc in. Thế còn gì vật nữa? Dùng câu chụp đi. Chờ em đáp lại câu này một tí nhé. Sau khi làm sạch thực hiện kiểm tra L có bị hư hại vào gì vật hay không. C trong Hàn Huế. Lô lê Tha xôn thề Thề Hát tất cả luôn luôn lò ca Lô hát lê Tha để xôn chi thề Nên thì á mũi để chi đó chúng ta dùng nhân chi này bị hỏng xong này hay là có dị vật hay không này tôi phát in Tôi hoặc in hay sẽ dèo. đó nó bảo là gì đó sẽ trong hai người em đối lập và phá xuân thầy đình chí thì mũi đi đình chí trong phát kinh thay chú thầy áo và xin Xe trong Hàn Huế, lơ lơ các phát xuân thế nên chỉ, ý mưu đi, ý nên chỉ trông hoặc in hay sự dèo. tiếp này đánh dấu phần liệu Havilah L bằng bút dạng ở phía trước và sau 1 mét mối nối tức là cái mối nối hiểu là gì không Lai lơ tức là cái phần đi liệu không từ bên nhá mình đã phải hiểu cái từ Havilah L là tên của vật liệu tức là cái vật liệu tên là Havilah L đúng không thì bây giờ nó ví dụ như là bình thường nó có từng quận một đúng không thì em cho quận thứ nhất và em sản xuất thì khi cái quận đầu tiên mà nó chuẩn bị hết rồi thì lúc đấy mình phải nối thêm một cái quận nữa vào đúng không để nó chạy tiếp đó thì khi mà nối vào thì nó có một cái mối nối giữa hai cái quận này quận A quận B với nhau này thì cái giữa hai cái này được gọi là ý ứng me đúng không thì bây giờ để cho những người khác biết được là ở khi nào đến cái đoạn nối này này thì người ta sẽ lấy cái bút dạ người ta đánh dấu cái đoạn nối này vào thì từ cái chỗ nối này này về trước ở này là 1 mét này và từ cái nối đoạn này này về trước là 1 mét này đấy tức là nó thì đánh dấu ở trước và sau này 1 mét đúng không thì mình sẽ nói như nào Hai vì lại là e này pen nữa đó à xem nên cái này mình có thể kéo lên trước à cái gọi là cái vật liệu heavy layer này đúng không thì bây giờ mình sẽ đánh dấu ở cái vị trí là phía trước và sau mối nối 1 mét là cái thẳng mối nối là ý ứng mét yêu mẹ trước và sau trước sau à ạp dốc thịt qua ạp qua thịt chốc ở vị chốc chốc il mẹ đan à in vì thọ thì thọ đúng không ở tạm đấy có gì nữa đánh dấu bằng dạng nên nay pen từ đó từ đâu Yoshi hay phiêu xỉ phải không. Yoshi à Yoshi đánh dấu Yoshi hay đó chúng ta Heavy Nine L chẳng thế này ý mẹ tặng chúc qua chúc ý mi thó để thó lên Mì thôi sao tại ý bên từ đó này Yoshi hay headline 자체는 이음 대앞 촉과 뒤촉 1미터에서 나이 펜으로 표시해 주세요. thế này hai mép của hai viền bên nguyên liệu phải bằng nhau cùng chiều rồi sau đó dùng silicon cố định mặt còn lại với mối mặt còn lại của cái mối nối và cắt bỏ cái phần thừa đó đi tức là bây giờ mình nối hai cái này với nhau đúng không thì hai cái mép này này hai cái đầu này của nối nhau nó phải bằng nhau đã đúng không sau rồi phải cùng chiều với nhau chứ không được mỗi cái một chiều lại ngược đi ngược lại đúng không phải cùng chiều sau rồi mình để lối để mình lấy silicon mình gắn vào xin gắn hai cái này vào nhau đấy khi mà gắn xong rồi bắt đầu thì cắt lại phần thừa đi thừa cái chỗ nào thừa ra rồi cắt nó đi đó. Đấy nào
신류 부분 외과 양쪽 왜왜꽉 양쪽 뭐 양쪽 tức là hai cái tức là gì mép của hai cái bên của vật liệu đấy đúng không, quần da thế có quần da thế về quắc giang chốc đấy, đấy đúng là có làm hai cái viền giang giang chốc là hai phía đấy, hai cái mép đấy của cái viền về quắc là viền đấy của vật liệu đúng không. Thì bây giờ mình phải làm sao hai cái viền này mình sao này phải bằng nhau đá bằng nhau mà đúng không, bằng nhau đúng không, xong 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 là không xong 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 phải bằng nhau và được cùng chiều. Bằng phẳng với nhau và bằng phẳng thông thường căn nhà bằng phẳng thông thường trong trang hào cũ cho cùng chiều, chiều là từ hàng ngang ý dùng nhìn hào cũ rồi bắt đầu dùng silicon để cố định lại silly cố cô đứng ta yêu hệ gió yêu nghe sao rồi trong hào cũ rồi còn phần thừa chạy lưu luôn đấy chạy chạy ra chúng sẽ để rồi sau cắt cái phần thừa đi ở quần da che về quắc dạng chữ cái trong cho ngào cố thằng nhang như thùng nhìn vào cố silicone đấy hai ngày đó bộ cho ngào cố chăn hoặc bộ cho khăn về thì cho đỡ bị đọc lại khăn về lại rồi có nghĩa cố định xong rồi bắt đầu là chẳng lưu bùn ấy chẳng là chú sẻ 다시 한번 말하겠습니다. 운 자재 외곽 양쪽은 평평하고 방향이 동일하고 실리콘을 사용해서 고정한 후에 찬류 부분을 잘라주세요. 이거 왜 khó thế? Tách riêng toàn bộ vật liệu đã đánh dấu bằng bút dạ vào layout để hàng enzyme một nối. Tức là bây giờ những ở trên mình đánh dấu rồi đúng không? Thì bây giờ những cái con hàng mà bị đánh dấu bằng bút dạ đấy, thì bây giờ mình tách ra, mình lấy hết ra, xong mình mang vào cái chỗ bảo quản hàng enzyme nối đấy là được, mong. Mình nói nào. Phần liệu đã đánh dấu bằng bút dạ phần nguyên liệu uôn cha tre Em phải định ngữ lên cái vật liệu mà đã đánh dấu bằng bút dạ trước đúng không? Nè y pen từ đó cho uôn xin tên nó tiền à quần cha cha xe đúng không, quần cha xe nên đúng không, vì kéo lên đầu ấy, cái phần cái nguyên vật liệu mà đã đánh dấu bằng bút dạ đấy đúng không, thì bây giờ phải tách hết tách à, tách riêng ra rồi cho vào trong cái chỗ bảo quản hàng layout đấy nói là. Tách riêng ra là taro là riêng nó pe bô tức là taro pe bô tức là mình loại riêng ra để riêng ra xong rồi thì tâm me lang bê á. bồ quan thằng xô tức là thằng xô ấy à, vì ôm cho Chưa thấy không? ôm cho chúng ta à, đó là đấy những cái vật liệu mà đánh dấu bút dạ tách hết riêng ra sau đó vì chuyển hết vào trong cái nơi bảo quản cái à, gọi là cái gì cái hàng MV một lối không Mulla phun là gì nhỉ? nhau nhau không phải không vị trí là gì khi mình ghép đúng không? Khi ghép các nguyên vật liệu với nhau làm sao cho hai mép của hai bên viền nguyên vật liệu bằng nhau cùng chiều để không bị lệch nguyên vật liệu, cái này thì giống như kia rồi đó khi ghép vật liệu với nhau của người ta thì người ta ghép dùng cái từ thắp gì thắp chia hai tệ mà ăn tiền đi thì làm Chị sao nữa vừa lúc đấy thì hai mép nó phải bằng nhau này ở về quắc dạng chốt khi trong trong ao cố và thì nó hàng ngang đi cùng đi há à nghe nha được. Thế còn cái phần mà để không bị nghiêng thì mình phải cho lên trước nó để có là để không bị lệch nguyên vật liệu để vì à mình đi tu Hãy đó chi chi à à khi vì đó nó subscribe để không bị lệch thì cái hai viền phải bằng phẳng với nhau này sau đó thì phương hướng nó phải đồng nhất với nhau nữa này đó à, như thế là được
원자재를 나 합치는 그렇습니다. 뒤틀어지지 않기 위해서 외곽 양쪽이 평평하고 방향이 동일해야 돼요. Thì như cái phần này thì em cố gắng về em lại đi nhá, hoặc là mình sẽ ghi âm lại cho nó nhớ luôn. Bảo Quá ý mà không được ghi gì cả. Rồi hôm nay đến đây nhá, để thầy đang chuẩn bị sang cái tiết khác. vâng, đúng ạ. Rồi, nên nhóm đi cả chị mà thì chúng ta chị thôi xin Ok, chào. suko hasasumida.